Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша вогӀийла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Шинарий дийнахь дуьйна дӀа дӀайолийна, тахана кӀиран де ду. Вторникехь дуьйна дӀайолийна, воскресенье кхаччалца карантин ю тхуна, ялхалгӀа де хуьлу тхан и карантин йолу. ХӀинццалц кинош чохь бен ца гинера вайна, хӀинца муха хуьлу хии-кх вайна. Кхин йолу пачхьалкхашка хьаьжча-м, Австри, со Ӏаш волчу пачхьалкхехь кхин чӀогӀа яц и карантин. Хьайн доьзалера хилчахьана, кхечу адамица ара а чу вала магадо хьуна. Амма хьо кхечу доьзалера адам я цхьа дуккха адамаш гуллуш долчу метте хьо вахана Ӏедало лоций, и бохург ду, цкъа дуьххьара хьоьга кехат хоттур ду цара, я хьоьца уллехь волчуьнга кехат хоттур ду цара, шу цхьана доьзалера вацахь, 3800 евро уггар лакхара гӀуда тухуш ду Австрехь. Иштта цунах лаьцна дуьйцур ду вай, доттагӀий, хьовсар самукъане хуьлийла алара аша кхин йолчу видеош тӀехь, хӀокху тӀехь самукъане хуьлийла бохийла дац, хӀинца вай цхьа жима гӀала юкъа девр ду, немцой арахь бу я бац, хӀун деш бу хьовсуш. ХӀара видео со, доттагӀий, гӀаш волалуш, гӀала юкъа а волуш, иштта йоккхур ю аьлла вара, делахь арахьа плюс 4 градус вайн яц, вайн йовхо гойтуш. Цундела жима машен чохь атта а хир ду, дӀаса а хахкаделла, гӀалега а хьовсана. Иштта тахана хӀара видео чу а кхуьйсуш, арадевлла вай, ният долуш. ХӀинца кху сохьтехьа Австрехь 2300 стаг цу цамгарх хьакхавелла аьлла билгалдина ду хӀокху Ӏедало. Дукхахдерг дозанашкахь ду и ша дерриге. Дозанера чоьхьа долуш долу адам ду и, кхечу пачхьалкхера хилла, и хӀогӀера адам хилла, и кхечахьара дехьа-сехьара хьабаьхкина. Цу адамаш хьайохьуш ю аьлла ду хӀокхахь и цамгар. ХӀара уггар дукха нах хуьлуш урам бохура дукха хьолахь. Белхан де дуй, муьлхха белхан де. Къаьсттина кӀира чекхдолчарна хӀинца тахана кӀиран де ду. Дукха адам хила дезаш дара, арахь шийла ю, делахь шийла йолу дела ара ца бевлла олийла ду вай. И цунах бахьана дац, хӀинца хьагуш долу адамелла дукха адам хила дезаш дара, хӀинца да дац. Цундела дукха адам ларлуш ду, бакъдерг аьлча. Немцойн ши бутт хьалха дуьйна дӀа туьканашкахь шайна яа хӀумаш оьцуш, нах кхиберш, со къаьсттина эр ду ас, цец а вуьйлуш, вайнехан да ма дай иза, хӀумма а хир дацара бохуш. Иштта кечамаш беш хьабаьхкина, хӀинца берриш а чу тийна немцой, шуна ма-гарра. Наггахь адам ду, и адам ма шайн девзаш долу адамица бен арадала йиш йолуш дац. ХӀара Якомини-плац олуш меттиг ю, доттагӀий, хӀинца цига дӀа тӀедоьду вай. Цунна тӀебогӀуш некъ бу хӀара болг, трамвайш, шорта адамаш лелаш. Некъ а бу. Шийла мох бу, чӀогӀа шийла. Шуна со дика хезаш ву, вац ца хаьа суна. Иштта хӀара бахаллашна хьагойтур бу вай шуна хӀара некъ. Трамвайш, наггахь адам ду. Ас шуьга ма-аллара, хила дезачуьнга хьаьжча чӀогӀа кӀезиг ду адам, доттагӀий. Ша дерриг адам чу тийна, адам кхоьруш ду, ларлуш ду. Кафе шуна ма-гарра къуьйлан ю. Кхоьлан де ду иштта, кхоьлан дийне хьаьжжа, тӀедеана хьал иштта ду-кх. ХӀинца дов гӀур ду вай. Иццахь ша йолу трамвай, автобус дӀасахьуьйсуш меттиг ю. ХӀара фонтан яра цхьана хенахь баха ца дезара. Чохь хи дац цигахь, шийла йолу дела. Йоху хенахь йохалла чу дуттур хир ду цара. Ӏедал дагӀа догӀехь. Ӏедало сацош, проверкаш еш, иштта къаьхьа де хир ду моттара суна Австрехь. И къаьхьа де дац. Наггахь ша Ӏедал гар доцург. Ма-дарра дийцича, кхечу пачхьалкхашкахь долу хьоле хьаьжча, мукъа хӀума а дац Америкехь дерг. Алекс Брежнев волуш цхьа дальнобойщик ву со цигахь хьожуш, цо вести еш. Туькана ваханчу хенахь коляски 4 километр очередь яра-кх цо, хӀумаш эца баьхкина нехан дӀахӀоттий. Иштта ду кхоккхахь долу хьал. Гола тухуш меттиг ю-кх хӀара. Дуккха адам хуьлуш меттиг ю хӀара. Делахь церан бехк бац. Трамвайш хьайогӀуш, дӀайоьлхуш ю, автобусаш хӀиттина Ӏаш ю, а чу хаа адам дац. Лаьррина иштта хьал муха ду хьажа тахана араваьлла со. ЧолхӀе ду-кх хьал. ДоттагӀий, хӀара ду-кх хӀара сахьт, хӀара минот. Массарна тӀе сингаттам беана. Массо а цхьаьна хила гӀерташ, бертахь хила гӀерташ, ларвала гӀерташ. Ун хьевзина шо, 2020-гӀа шо бохуш, иштта шен хенахь, хан яьллачу хенахь дийца а дуьйцуш. Исторехь нахана дагахь дуьсур долуш шо ду-кх хӀара. Иштта дуьту урамашкахула, нах дукха лелаш долчу урамашкахула нийят дина, волалур ву со аьлла, араваьлла ву со. Тап аьлла. Хьуна хьой хезаш, хьайн кога татаниш хезаш, кога лар татаниш хезаш. Наггахь иштта хӀора. ХӀора. Иза а хезаш, колоколаш. Волалур ву-кх хьо кӀиран дийнахь къаьстина. ХӀинца вай коьрта урам буй хӀокхуьнан. Ас шуна хӀокхул хьалха гайтинчул а дукха адам хуьлуш болу урам бу иза. Иза ураме доьлхуш ду вай. ЦӀена хаза латтош ю немцош. Шайн меттиг дуй. Туристашна тӀебахка, дӀабахча дагахь дисийта. ХӀинца кху урамехь хьакхечи вай. Кху урамехь иштта Ӏедал ду догахь доьдуш, гуш ду дац а суна. ДӀасахьовзор ю вай хӀокхахь. ХӀара ша долу хӀума доладалле цхьа кӀира хьалха шайн дӀасабахана, садаӀа бахана болу туристашка цӀа дуьйла бохуш кхайкхам бинера вара. ЦӀа бахка кхиабелларш цӀа баьхкина, ца баьхкинарш ца баьхкина. ХӀокхе баьхкинарш хӀокху пачхьалкхехь бисина. Иштта дуккха а новкъа хьовзам хилла цунах. И цамгарх дуй. ГӀала дӀатийна ю. Масийтта шераш ду шуна ицца шахьарший. Цу тӀехь ас видео дӀайовза, хьоме доттагӀий, хьовсарна баркалла шуна.